tear gas kapa yawi ai koi sim ganda su dei ai am to na tear gas to yari kap kono na phone doi hadi nahan haugiba ukulda ai koi masengi marakta faminaraga wari saraga koi ai amagi awat apa kaya dum men kana kanda koi thazana da balai budu men ka si haina khana kanda toan singi jaga da koi punna set pa hogi ani rak suboina jiribam chatpada jiribam da tariba community khudimak magi mayunda loina hanjalaba matungda ai isa yauna sak samin rakanda koi sagi namasillaga nusi na laimina hawi to khwai dagi nuai jada point ki jiri dagi halakpa numit hek nongan ba or male trong lobby da boom pokai da pik khawangang masa ani laigidaba koi sarkar semaning daba kanglup khara natraga sarkar semaning daba irang panba kanglup kharan soidana tormani hai basi sarkar ga serba thajabani soidana sufagani chenmam su leite aidi nusina ba horakpa wari sanaba horakpa pertuda adugumba irang do tholisi manipur da irang pamba irang lerga sen taningba irang lerkan da makoi nungai ba dugumba kang ama oiramgani haiba dumadi ai thamui ga serba thajabani aduga aina thamjaningi se koi sakhatpa lamdam ama oirakna honabada shanti porakpan natana ai de option leite aina ai thajabani karigumba kanda nungai tabaki protest tawada ima ibena khutta mera paidna chalibadu thamoi gi nungai tabadu phokdok sarini adu tungda sinau khara inara kanda police na gulen kapsan ba nung thajan ba dun maram wor kanda upai lite na karim kanda police su tear gas ka pa yawi ai koi sim kanda su le ai am to na tear gas to yari kap kono na phone doi hadi nahan haugiba ukulda sinawani ambush to the sibagi protest to kendal la mamam paraga mi lising ani humdo yam na lem na lepi am nuai tana putli so nuai ta bu pasi kana gum bakara violence activities ondo podi ai di thamoi sing na nuai jade ai dum thamjai langthwan kendra si ai sigamai kendra ga thangla jaba machimarau ne kalaga semjabagi aya bu miyam bebi usin oi masa khara sem siena ai longthok jage dobani adu ai masa ni ai longthok jaroi mapum oiba kari semba yage do lambi thong gi di todong singna biruno maramdi lambi thong nuai tabai basi paidagi nuai daba ponam oi aduna lambi sikse kogi athuba matamda kitang walkable matam phangba matamda soidana oja syamga tanaraga langdawan gi lambi khudimak semgani haidana ina longthok jari kawa narum lekaina lebak sida shanti laknaba hona biradi shanti lakani habi ki thajabul erkan dai miyam thaja jarga tang sida ten jari khwai kudima bu khorum jari